السلام عليكم ورحمة الله. استماع مزيان لاباس دارون هاد الفيديو ان شاء الله كل نية في الهنا وفولكي. Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien, que cette vidéo vous trouve en excellente santé. نوفيل الفيديو aujourd'hui غادي تسمع الفيديو الجديد ان شاء الله. بدنا نشارك عليه وغير ملي غير واقعين كلشي تراو نتمنى ان شاء الله. Aujourd'hui ça va être du pain fait maison avec des graines mais vraiment bon pour la santé. اسمع رمضان ان شاء الله غادي نشارك على صوت كيسا قرن لي يردن هاتي قرن يردن سولي لان غيلامن هاتي لان كنت سولي كيسي لامن. Là j'ai de la farine complète de blé dur, la farine du blé complet. J'ai gardé la semoule, je ne l'ai pas tamisée. تيستمر السفار اللي كيسول الى من لينس داير غير 5 ملقاتين. جي دو بول داير غير تا ملقه تاع صابر. جي دو غون بول كوم سا cette taille là. داير غير تا ملقه فرينه هاتي الفرص الرطبه اللي سنتيني هي 3 ملقات. J'ai un grand bol de farine blanche. Et là j'ai داير الكاس وقرنت مزيان شكون فيها تحاول تخدم مزيان وريت تيري قرنت مزيان وريتيري نوغ الفرن نضو الغاز تيري اكشن تيري. Là j'ai un verre de la farine d'orge. J'en ai mis qu'un petit peu parce que la cuisson elle est très dure au four électrique. داير غير النافع 2 معالق مقورن. J'ai 2 grandes cuillères d'anis qui est très bon pour la santé, pour contrôler les gonflements du ventre. Derrière المعلقة مقورن شانوج. J'ai une grande cuillère de graines de nigel qui est très bon aussi pour la santé en hiver surtout. اسمها تيفول كي لقيت البرد لا 260 حبة سوداء نوري السن. derrière 5 معالق مقورن تيفست. J'ai 2 grandes cuillères de lin. derrière المعلقة مقورن تيسنت. J'ai une grande cuillère de sel. Voilà. داير غير المهم هو الزيت العود. داير غير 3 معالق زيت العود. زيت العود تفولكي بزاف يورم حتى غير خمر بزاف وراه تخسر تخميرتن ساعه كيسزل زيت العود. J'ai 3 grandes cuillères de l'huile d'olive qui est vraiment très bon, ça donne un bon goût au pain et puis ça donne une dorure. 3 cuillères de l'huile d'olive. رمضان نحتاج داسنك السكر ولا تمنت غير زيت العودان راه يتحمر مزيان راه يفولكي. Donc j'ai pas besoin de mettre du sucre ou le miel comme il y a l'huile d'olive, donc ça fera du travail. Grâce à l'huile d'olive ça va être bien doré. Voilà. 2 معالق مقورن من تخميرت العجين شويه يبرد بزاف الحال. J'ai 2 grandes cuillères de levure boulanger comme il fait très frais, donc je m'en mets un peu plus. Voilà. Et derrière اسمه امان يلبان امان لسناجن. J'ai de l'eau tiède. Voilà. Et je هاد السكر كلشي غادي يستمس في ميكا كان تخمير باش تخمر هكا باش تغلي. J'ai mis un petit peu d'eau pour la levure pour ça fond. Donc كيستمر تعجن غير الماكينه كون تعجبن التسوفوس ولا الماكينه اللي كنت تعجبن. Moi je vais le faire au pétrin à pain. Donc vous pouvez le faire à la main si vous voulez. واسمع العجين تعجن تعجن التسوفوس مزيان خاصها بزاف ويغار العجين تاعتي واخا فوت بزاف عجن غنيت ولكن هذا الدهان الزيت غاس الميكا. La pâte elle doit être de cette texture. J'ai mis un petit peu de l'huile d'olive au-dessus. Voilà. Et je vais mettre le film alimentaire de Siaret Limika. سمعتي ان شاء الله سخا اللي غادي يخمر دوك انا خمر الماء قرصحت. Donc je vais le laisser lever et après je viens pour façonner la pâte. طبيعتي أغرمنا يخمر. اسمع la pâte elle est bien levée. J'ai enlevé le fil. Ça veut dire qu'il يلمن لي يردن. J'ai la semoule que j'ai tamisée de la farine de blé dur. Voilà.
je coupe selon. Vous pouvez couper la taille que vous voulez. Vous pouvez bien tailler 12 دت كاس كلام تدي نقال تاني سنايب بي تنقول كيبان لنا تفولكين بزاف في المعده ولا المصران. بالنسبه لي ندير المشكل المعده ولا المصران. هاد السمول elle est vraiment très bon pour la digestif, pour les problèmes digestifs, pour les gens qui ont des problèmes d'estomac ou d'intestin. Voilà. Il aime le terrain, la machine elle est de toute façon cette semoule elle se vend pour les gens qui s'intéressent. اسمت كي قالت لي السنان كيتكرس عروم السنان ديال صاحبي الصباعيات هاد. Bon, vous étalez votre pain selon votre comme vous l'aimez. Si vous voulez qu'il soit plus épais ou moins. La pâte elle est vraiment très maniable, facile à étaler. إلا ملات فولكين بزاف يسمى بالنسبة لي ندير غزة وغرومي حرشن. Moi je le mets dans un vous pouvez l'étaler comme vous voulez. Moi je l'ai étalé sur un papier, papier. J'ai étalé sur un tissu pour un deuxième levain. Comme ça on va le laisser lever une deuxième fois. Là, je l'ai étalé et je l'ai laissé lever une deuxième fois. Voilà. La pâte, elle est très souple, elle ne se coupe pas. العجين سيفول كيستعمل التخليط اللي ساون هنير غلطان خصنا معلقتين وقرن يردن طاطو مزيان لاندكيس واخا باش تقرصنت هاتي هاتي ان شاء الله. وري غديرهم حتى كلشي قرصا غروم. وري غديرهم ان شاء الله. غروم نايس ماتي صافي خمر. هاتي غلي مزيان نغسلو ان شاء الله. مون بان بيان لوفي. هاتي ندير ان شاء الله ينو صافي نسكر كاسك الفرشيط صافي. هاتي ندير ان شاء الله ينو. j'ai piqué avec une fourchette et je vais le mettre à cuire Inch'Allah. صافي استمروا من الغينوار تبارك الله فيها مزيان. notre pain est cuit. Ça a donné 5 pains. صافي استمروا من الغينوار يعني تبارك الله فيها نيت. سنت كرت معلقتين وقرن سنت يردن ديال الفرز ديال الكاس وين مزيان قيساقين لي كلشي تزرانت زريت لي كلشي تزرانت. notre pain est bien cuit, il est bien doré, bien moelleux. ونتبع زرنا كي زوين صافي. حتى تبارك الله قاين اللي كيسلان. جربوا نتيستماش وكلشي الخيرات اللي كيسلان وغادي نسي فولكي بزاف سي كرادي كورنا كيسلان كور اللي فولكي نكيس صافي. ونتينا ان شاء الله او كنت برين ديال لايك يكون تعجب الفيديو يغورتا ديال تابوني ابوني متلا شان ان شاء الله. N'oubliez pas de mettre un like si la vidéo vous plaît, que vous avez testé ce pain. C'est un pain très moelleux, il n'y a pas mieux que le pain maison. Si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez à la chaîne. بسم ان شاء الله جربوا نتاعهم هاد اللي تلا زريت اللي كلشي اللي كيسكرن مزيان اللي كيسكرن يردنا. كنت عجب لا فيديو ديالي لايك او لايك. الله يجازيكم بخير.